Melambat pelan-pelan. Di bawahnya. Aku lompat ke sini. Sini. Moni Mino. Eh, Moni Mino. Habis Moni sama Mino habis makan buah naga nih teman-teman nih. Terus yang bikin buah naga udah merah-merah semua tuh. Nah, ngapa diganggu adik tuh? Si ya baby mau minum susu dulu, dia udah habis merah-merah semua. Jangan. No. Minum susu dulu kita ya. Sayangnya. Baby sayang ya. Jangan ini ganggu. Ya ha. Nah, kalau untuk taruh aja baby-nya. Udah susunya. Mau main sama Moni tuh. Moni sama Mino tuh. Mut lagi. Mut lagi.
Jangan, boleh. Jangan kemana tuh. Wih, lompat jauh dia. Ini males nih teman-teman nih, si baby nih. Ini males bergerak dia nih. Males bergerak dia nih. Tuh dengan si Moni, si Mino tuh. Jalan tuh. Yang mau cari. Ini sini lah main sama sama ambil bihan sini. Ini apa tuh musang? Kau musang? Tangan tuh dibuka, apa apa tangannya tuh, jangan digenggam gitu. Jangan. Buah ini ha buah naga tuh makan buah naga tuh cepat. Ini buat naga lah, buat naga lah. Punya kalian tuh ada tuh, baby. Yeah.
Mau bi? Mau. Mau. Ini. Menganggupin orang aja tuh gua. Ha ha ha. Makan dia. Jalan muter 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 jangan ganggu. Ini kau ni, buah ni, buah mau, coba. Ini dah ya. Jangan sampai sini dah ya. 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 Ya.